Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman pendeta, pertua diaken, vikaris, bage pe detaser, si ersikap-sikap kam lako mabai khotbah mingguta guna tanggal 19 bulan April tahun 2026 enda, ntah pe kam mabai sermon khotbah i bas runggundu. Aku Pendeta Sinarahagan Tabarus bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap nemani kam lako nikapken sermon khotbahta. Kekelengen Tuhan, mari sibuka lebe ogenta si ibuat i bas Lukas 6 ayat 20 seh 21. Bagenda katana, kenca bage ipernehen Jesus ajar-ajarNa, jenari nina, "Malem tuhu-tuhu atendu kam kalak musil-musil, sebab kam empuna Kinirajan Dibata. Malem tuhu-tuhu atendu si melihe genduari, sebab kam pagi ibesuri. Malem tuhu-tuhu atendu si tangis genduari, sebab tawa me kam pagi." Seh jenda kata Dibata nih. Iya, jadi ikatakenna i jenda maka Yesus ngajarken man jelma si nterem, si mungkin mbue kalak nungkun-nungkun, artina sanga si ndai Jesus enggo terkenal, enggo tandai kalak, enggo melala si ngikut-ngikut Ia. E maka melala penungkunen-penungkunen si ipeseh kalak asum Ia erkhotbah ku jah ku je. Jadi Jesus erkiteken si inget tangtangna kal icubakenna khotbah bas rumah pertoton enda kam Ia ipesusur. Ipesusur jelma si nterem, janah manjemken kalak pe Ia ku embang. Iya. Ah, ndai erbahanca iubahna metode penginjilenna, e maka Ia khotbah ku tengah-tengah jelma si nterem. Jadi lanai perpulungen si reh ku dahi rumah pertoton, tapi Ia si terjun langsung, reh. E maka Ia enggo jadi pengkhotbah keliling, sanga si ndai. I ja jelma nterem, je Ia khotbah. Deba khotbah Ia bas pelabuhen-pelabuhen, tepi-tepi danau, khotbah Ia i rumah-rumah perpulungen, ras sekalenda khotbah Ia i bas taneh si rata. Jadi, kai isi khotbahna enda? Jadi, i jenda ipesehna man ajar-ajarna, e me i bas Lukas 6 ayat 12 seh 16, ope iutusna ajar-ajarna e lawes ku jah ku je ku seputar Galilea. Jadi ope ajar-ajarna berangkat, jadi iberekenna lebe khotbah enda, janah enda banci sioge i bas Lukas 9 ayat 1 seh 6, i jenda kari ajar-ajar berkat ku sekitar kuta-kuta i Galilea. Janah intina si banci siidah i bas khotbah si ipeseh Jesus enda e me mendorong gelah ajar-ajar setia. Enda intina, isuruhna ajar-ajar setia, janah ngajarken man ajar-ajar guna mindo jelma si nterem guna ngikutken Kristus. Artina penginjilen lah. Enda enggo ibenaken Jesus penginjilen, janah adina siperdeteken ras khotbah di bukit, adi sinen Matius 5, enda kam inti pengajaren Kristus kerina i je, enda sekalenda enggo ku uga gelah ajar-ajar pang erberita i tengah-tengah situasi si sanga si ndai, sieteh agama Jahudi labo tena ngena ajar Jesus. Iakapna Yesus enda semacam, kai kin istilahna, aliran sesat lah, si menentang agama Jahudi. Jadi, enda me ia lebe latar belakangna bahanta enda. Janah adina siperdiateken umpamana, adina sibanlah kesimpulenna, enda semacam deklarasi lah. Jesus mendeklarasiken Kinirajan Dibata. Oke, si berbeda ras si iajarken guru-guru Jahudi. Enda lebe sidah di sinin bas bagian ayat 20. Janah kari si menarik bas ayat 20a enda ndai, 20b kari, enda enggo masuk ia ku berbahagialah orang yang miskin. Enda ndai kam seri ka nge ras khotbah di bukit, nge? Iya. Berbahagialah orang yang miskin. Artina, berkat bagi kaum miskin adi bas penafsiren. Saja enda perlu sinen kari bahasa aslina, erkiteken adi bas bahasa Karo nde, kai bana malem ate. Malem tuhu-tuhu atendu, kam kalak musil-musil. Ue, lit terjemahan si deban, diberkatilah. Adi bas bahasa Indonesia pe bahagia bana. E maka malem ate. Ungkapan bahagia yang demikian. Ya. Gia lit ka terjemahan si ngatakenca ipasu-pasu me. Adina sinin kari bahasa aslina, makarios banna. Jadi makarios enda kepeken la terjeng malem me ate, labo terjeng ipasu-pasu ngenca, tapi makarios enda lebih ku bas kemalemen ate si permanen. E makarios, artina kemalemen ate si la banci itangko. Jadi kalak si kemalemen atena, ketenangan pusuhna, sukacitana, ia independen bage. Adi kita da kam mut-mutan. Adi la bagi ukurta, banci rempet kita berjut. Berarti da kam lit kekuatan di luar dirinta mempengaruhisa. Misalna, lit ndai sitik kal je anakta lah umpamana, rende-rende denga ndai muat berkat sekolah lah umpamana, rende-rende mikir. Sitik kal je ban terlambat ia umpamana agak nergang kita sitik kal. Ih, terlambat lalap ni, dah bene, keriahen ukurna. Keriahen ukurna si pagi ndai, ge, si ia rende-rende ndai nari ndai. Enggo bene rempet, enggo berjut ia lalap. Terbaba-baba seh ku sekolah pe berjut ia lalap, ngatakenca la makarios. Kebahagiaan e murah nangkosa. Adi lit jelma si bagenda kan murah ngatursa, artina lanai lit umpama kesibukenta, lit je temanta murah-murah kal, megelut. Megelut, umpamana. Ya, siban gelah kitik ukurna ya, bage-bage. Jadi, ate-ateta bage. Jadi, siban kitik ukurna enggo ia berjut. Cekari, enggo bosan ka kita. Gua gelah meriah ukurna bage ban. Gua ada gitu ukurna kan, doni kan, muka meriah, jelma si bage la makarios. Ia terombang-ambing. Tapi diberkatilah, tapi berbahagialah nina si bas bahanta enda, enda menggambarken kalak si sukacitana permanen. La banci itangko, sukacitana rehna bas pusuhna nari, e maka adina sukacita enda kepeken bas pusuh nari rehna, la murah ia iombang-ambingken kalak darat nari. Ia kira-kira adi sinin bas bahan enda. Oke. Maka selanjutnya, berbahagialah kamu yang miskin. Uang enda bertolak belakang. Ras ajaran si sedekah enda sialoken, seolah-olah da kam sedekah enda sialoken ma kemiskinan ini penderitaan. Ya. Labo kebahagiaan. Enda malem atendu, ri. Kebahagiaan e bayak. Kebahagiaan e asum lit senta, asum lit ertanta, asum erpangkat kita, meherga kita i lebe-lebe kalak. Jadi, kuga kin situhuna konsepna enda, ikatakenna, "Berbahagialah kamu orang yang miskin." Jadi, i jenda, terjemahan si ipake Jesus guna kata miskin enda, ia, miskin si imaksudken Jesus e me kalak si la saja la lit baban geluhna, tapi miskin si imaksudken Jesus enda e me kalak si harus ngemis ia. Iya. Harus ngemis ia, gelah lit kai si banci panna. Ia la saja mesera, tapi enggo harus mindo bage, enggo harus, em si maksudna berbahagialah kalak si bage. Erkiteken ia musil, terpaksa ia mindo me. Enggo balik bas ia ma. Enggo kadena pe lanai lit. Kemiskinan si bage si maksudkenna, enggo pengemis. Iya. Bage, pengemis si maksudkenna jenda. Jadi tentu enda enggo reh anehna ma bage kin. Iya. Uga banci kalak si perpanna pe harus ia mindo, uisna pe harus ia mindo, kadena pe harus ia mindo man kalak, ikataken berbahagia. Pasu-pasu. Erkiteken la lit kai nari pe bas ia si banci andalkenna. E maka ia ngayaki Jesus ku ja pe ia lawes. Jesus e ngenca arapenna. Ue, lanai lit arapenna si deban. Jadi, si maksudkenna, jadi, ia musti kalak si nimaksudkenna miskin jenda, kalak si bage sangat bergantung. Iya. Bergantung man kalak si deban guna memenuhi kebutuhenna. Artina, adi kita umpamana kam, nah, cideng kari kai-kai je, dagam lala momo orang tua atau gue, Pak, tersekolahken aku. Kai-kai kerja si putarken aku nina, berarti lang lit denga. Kai-kai kerja nina berarti ntah kai da cidayaken taneh, ntah lit emasna, ntah lit keretana, ci nggak dayakenna. Iya. Enda, kai pe la terputarken. Lit denga ginjalna banci dayaken. Oh, enda kai pe la nai lit lako, oke. Enda nggo bergantung tuhu-tuhu. Em si nimaksudken i jenda, maka kalak si bage nina kepeken secara iman, ku jeng babana enda labo miskin dalam pengertian la lit senna, si nimaksudken i jenda, kalak si lanai akapna lit terandalkenna kai pe nari guna keselamatenna selain inisiatif Dibata ngenca. Sebab adi kalak si cukup akapna bana kai pe, Oh. mana ia perlu penampat ise? La ia perlu. Adi enggo lit kadena pe, mana tehna mindo man ise pe. Sebab bana enggo, Iya. enggo lit, mungkin bahasa enggo lit. Jadi adi bagi si kataken Tuhan Yesus jenda, malem tuhu-tuhu atendu kam kalak musil-musil, sebab kam empuna Kinirajan Dibata, enggo sieteh kadenta pe lo lit, kai pe kita labo kita ngasup, la lit gegehta pe, maka mengandalken Tuhan ngenca, ngayak-ngayaki Tuhan, Oh. sebab lanai kadengku pe Tuhan si banci kuandalken bage ka e. Jadi ide Tuhan Yesus jenda enggo bagi kalak si tumpur nina, kalak bangkrut. Adina kita miskin saja da kam, mungkin banci denga lit rumah dayaken, banci denga lit buni-buninta ntah kai, tapi enda enggo kolaps, enggo bangkrut tuhu-tuhu. Kai pe bas ia lanai lit. Jadi enda maksudna secara rohani. Artina, kalak si gejapsa makana secara rohani, lanai bo lit terandalkenna kai pe selain mengandalken Yesus. Kalak si bage nina si ndatken pasu-pasu. Labo kap rohani ngenca me. Adi secara materi pe tehna labo lit kai pe. Secara kesehatenna pe bage. Dokter si apai pe la banci pepalem ia me nage melala senna. Iya. Memiskin ka nge sanga, miskin kesehatan. Bangkrut tuhu-tuhu bas kai pe. Oh. Bangkrut bas kai gelarna, kerohanian, bas kesehatan, bangkrut gegehna pe la lit nari. Maka ia hanya mengandalkan Tuhan. Jadi, enda pokok si mirip ras seperti orang yang tenggelam di pasir hidup nina da, lumpur hidup. Ia tading nimai gedap. Asal rebuena ia kemuit, reh pedasna ia gedap. Tapi adina sinik saja pe ia, gedap nge kari. Manjar-anjar gedap adi. Gedap, kecuali lit kalak mentas nampati ia. Berarti adina mengandalken gegehna, uga pe ban lanai banci ia ndarat. Kecuali lit si nampati maka enggo banci. Jadi ia enggo tuhu-tuhu pengemis, bage. Pengemis keselamaten. Mengemis keselamaten nari nca ia banci. Jadi labo lit kesombongan rohani je. Jadi kesombongan rohani ini kan seolah-olah, ya, tapi banci atur nari. Aku pe pelayan kap. Melala setan ku kupelawes nina. Melala kalak kutotoken malem, nina. Melala mukjizat si kuban. Melala mukjizat enggo kuban, melala kuta enggo kudahi. Melala kalak neleponi aku mindo totoken. E maka aku enda jelmana uga pe ku surga nari, e me la pengemis e. Berarti alu kata si deban kam, kalak si lanai etehna maka di ngandalken gegehna ia, la mungkin ia selamat. Eng si imaksudken jenda. Oh, e maka kai geningen mengemis naring kita, ri. Mengemis naring, makana bage situhuna sikap hatinta i bas kita ndahi Tuhan. Ayat 21. Jadi, adi 21 da kam, enda kalak si melihe, bage kin. Adi bahasa Karo na uga ban? Oi, melihe. Malem tuhu-tuhu atendu si melihe genduari. Sebab kam pagi ibesuri. Jadi da kam pernah kuakap lit pengalamenta melehe me bage. Adi melehe da kam enggo lit sitik pergirgirna kita. Artina enggo lewat jam makan. Girgir sekejap bage. Oh, enggo girgir. Buru-buru kita bage, berudulah. Ibaratna dina bas kelas dengan ndai sekolah ndai, enggo melehe kal. Enggo tertulih-tulih kita lalap ku jam. Jam. Si nina ka gurunta bage, lewat kena kam mun 5 menit. Kami pernah bage, dosen kami. Lewat kena. Lang, ia melawen lalap. Ia ndekah lalap, lewat lalap jamna. Lalap jamna, ya. Maka percepat temanku, percepat 15 menit. Bage, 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 bage. Sudah lewat, Miss. Nan ndekah. Ini ada yang mempercepat ini. Jamku belum, nina. Oh, jadi kita enggo melehe, kita biasana enggo merudu, artina kurang pedas siakap, adina ku kantin ndai kin, adi banci lantai dua pe umpamana kelasta, Kiem ku das. Silompatken ku teruh bage, gelah enggo beter seh kantin. Orang yang lapar itu berarti merudu ia guna ndatken pangan. E kap maka, "Berbahagialah kamu yang lapar." Oke, ise si enggo muas kel akapna, enggo melehe kel ia, jadi rasa laparna e ndorong ia ndarami kai si banci pan. Enda igambarken Jesus ka bagi kalak si merudu ntah pe melehe nandangi kata Dibata. Erkiteken enggo perlu kel akapna bage, perlu akapna ia petunjuk, perlu akapna ia, kai gelarna, kata Dibata guna ndemi pusuhna. E maka kurang pedas akapna ibarat dagam enda denga ndai wari Minggu ndai. Kurang pedas akapna Minggu bage. Gelah begikenna. Merudu ia lampas berkat ku kebaktin-kebaktin, perpulungen jabu-jabu pe bage labo. Ya, 5 menit nari je maka berkat. Enggo merudu kin ia. Deba da kam pelaun-launna kin. Berarti la ia melihe. La melihe bisa denga. Besur. Tah la kana perlu pe. La kadi si melihe ia da kam lampasina berkat. Jadi gairahna lit denga. Bage kadi me. Apa, kai bengkauta? Jadi kangko genduari, man kin tena, bali bagi kadi. Wari kai sendah, PJJ kita me. Lenga bapak, dari denga pe kebaktin Minggu. Oh, lenga ndi kan kin. Nina. Jadi dina kalak enggo nima-nimai da kam, ibaratna da kam banlah erdakan nandena, enggo teranggeh bauna bage. Tapi lenga dung-dung. Enda kam enggo gairah enggo ibaratna erburak-burak ia, ndigan man ndai bage. Deba anak-anak enda kam enggo buatna piringna. Nakan lenga tasak bage. Enggo timaina deher magic jar e, magic com e. Ndigan banci, bage min kalak nandangi kata Dibata. Kalak si bage memalem tena ri. We, lit ia adi nimai-nimai man enda kam lit ka rasa sakit situhuna. Melihe me mesui. Oh, menderita. Butuh dipuaskan. Mesui beltek bage. Kurang pedas, maka tap, tap, tap bage. Jadi enda bage min, enda la bage nandangi kata Dibata. Lit kang kalak ngatakenca me bagi bas jambur. Lit kerja-kerja bage. Iya, ah, enggo tengah dua ena kena ngerana lalap. Ih, kalak enda ngerana saja pe enggo besur. Oh, ena berarti bergairah denga ia man. Ciri-ciri kalak si sehat. Berarti si protokol ah ndai, kelihen kak ialah untuk ngerana lalap. Ngeroh. Oh, iya. Iya, tabuhen kang ngerana sama nah ndai. Jadi dina kalak si merudu ia man, tandana ia sehat denga. Lang adi enggo sakit. Man lepet man. Man lepet man. Da kam pernah jematta si enggo metua kal idilo Dibata man. Itami-tami pe man. Aku mane masuk mane nina. Merat man nina. Jadi, adina kita si sehat denga, me semangat denga man. Ibaratna da kam man ciger pe ndai jam 2, jam 4 kan kam melihe berarti, sehat denga deh. Sehat, semangat. Bage min kata Dibata, bage. Iya. Enggo perpulungen jabu-jabu. Kurang-kurang lah. Kurang-kurangen pagi pe amam rireh ka ia. Ya, enggo seh jam tandingan. Ih, pedas naring. Pedas naring, melala kalau ateta si bahas ni, nah, enda lah. Ya, enggo ya, nina diskusi pe bage. Adi banci min telu soalna sada saja bahas. Berarti enggo lit masalahna, enggo sakit, la nipet man. Padahal la ntabeh panganna, weh. Iya, adi sehatna kam, aku kuinget merenda. Adi meliheri. Kuskus nina kawan jahenda merenda lenga bo bebas kal kita, lenga lit, Mejikom. Kai gelarna enda, makanan-makanan enda guna kam beli kebab lah dayaken, ayam goreng, Kentucky lah kai kade, merenda lu lit. E maka kuskus nge lu ka pake mejikom ka, pake kudin e maka dungah ndai, siram kerakna kanah ndai pake kuah, nimaisa ia bugang bage. E maka kap-kap, e kok maka enggo segi empat gelisangku e. Wan begah ndai merenda rusur aku, apa? Pikir mangat-ngaten we. Tanda sehat merudu man. Dunge man tebu ka. Oh. Iya, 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 iya. Jadi, gairah adalah tanda kesehatan. Sama seperti lapar menunjukkan semangat denga. Jadi, adina lanai lit rasa lapar tanandangi kata Dibata. Enggo bagi kalak sakit kita. Adi kalak sakit deh kan, adi enggo mulai-mulai ia lanai pet man. Lo pedah lebe piga wari nari, telu wari nari pe bage, enggo perlu sikap kita. Mate nge, adi enggo lanai man-man. Adi lit kalak secara pertendin lanai atena man, mate nge, lanai ndekah. Secara kiniteken. Oke, jadi enda maka nina adi lit denga semangatndu man, ntah pe melihe denga kam, kam kalak si berbahagia. Oke, kira-kira maksud Tuhan Yesus enda. Jadi di bas Matius 5 ayat 6 enda tambahina, malem ate kalak si melihe dingen muas. Nah, di bahasa Indonesiana, "Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran." Bahasa Karo la lit, Lukas 6 ndai, melihe nca. Ya, jadi, adi bage, berarti dah kam, kalak si nina Tuhan Yesus, kalak si merudu ndai, pastilah kecewa, sebab kamu akan dikenyangkan. Ya, artinya, kam si merudu guna ndatken perpan ndai, kam la kecewa. Sabab tepat jumpa kam ras aku. Bas aku lit kerina, oke, besur kam, oke, kira-kira. Selanjutnya ikataken Tuhan Yesus, "Malem atendu kam si tangis." Enda ku ja ka maksudna enda, oke. Kalak si tangis dah kam biasana lit nge, gia lit nge tangis bahagia, tapi bas konteks enda, enda tangis kesedihan. Lit kalak si tangis erkiteken itatapna geluhna, ninna masa laluna, maka ia labo kalak si bujur. Artina pertobat. Lit dosana, perlu pertobaten. Tangis ia dalam pengertin, aku melala kal kak kekuranganku man pekenan bage. Megogo atena ngenen kecibal geluhna si ndauh arah Tuhan. Man kalak si bage, malem atena erkiteken ia ndarami penghiburen. Bage. Jadi kalak si tangis nge si ihibur. Bage. Makana, kam kari, adi bahasa Indonesiana, kamu akan tertawa. Ya, bahasa Karona gua man. Malem tuhu-tuhu atendu si tangis genduari, sebab tawa me kam pagi. Oh. Jadi, di dalam Tuhan ada penghiburan, bagelah maksudna enda. Nah, jadi adi kam si sangana megogo atendu, tepat kam reh man bangku, sabab bas aku lit penghiburen. Iya. Oke, kira-kira maksudna. Jadi, arah telu enda ndai, malem atendu adi kam tangis, adi kam melehe, malem atendu adi kam musil, e ngatakenca maka kita secara rohani si gejap lit, ya, kekurangan si bas kita mbelin, e maka reh kita jadi kalak si ibarat kalak si sekolah dah kam selalu lebih mudah mengajari orang yang sadar kalau dia bodoh. Iya. Asangken ngajarken kalak si beluh kak namana. Oi. Bage ka pe kalak si erdosa kapna ia nge si perlu ia Jesus. Kalak si melihe kapna nge si perlu ia ibere man. Oi. Kalak si musil kapna ia nge si perlu ia Kristus. Oke lah, kan enggo akapna ia bujur. Akapna bujur, akapna bayak, mana ka melihe. Oh, jadi dah kam lit sada kalimat enda ngatakenca bagenda. Enda kaum spiritualis lalap ngatakenca, di mana kamu merasa dirimu baik, itulah titik kamu sudah tidak baik nina. Jadi aku bujur kap aku teta James tu nanggo mulai lanai kita bujur. Sebab jenggo lanai kita perlu Kristus e, enggo jago siap banta. Oke, enda mi aku agak ri, i bas ogen. Iya. Maka mari siperdiateken khotbahta. Jadi, senina ras turang, enda bahan khotbahta ibuat i bas Mazmur 51 ayat 3 seh 8, enda siogeken lebe. Bagenda katana, "Salah lepakku kueteh nge, dosaku pe rusur kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan me si jahat i bas pengakapndu, e maka patut nge aku iukumndu, janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sebab i bas bertin nari pe enggo aku ikuasai dosa. Ukur si pinter ras kebujuren nge si ipindondu. Dage demilah pusuhku alu kepentarenndu. Aguilah dosangku, maka aku bersih. Peridi min aku, maka bentaren aku asangken kapas. Pedengkehken min man bangku berita keriahen, maka ersurak ka pusuh si enggo igetemkenndu enda." Enda bahanta. Iya, jadi bahanta enda, enda Mazmur 51 enda, enda penyesalan sekalak raja judulna. Artina memang Daud sidah arah bahanta enda sadar ia maka labo kepe sada nca salahna, tapi mbue pelanggaran si enggo bahanna. Ras enda ilakokenna labo tanpa sadar bage. Jadi tehna nge salah lakokenna bage. Dekam melala nge sidah kejadin-kejadin Daud labo cikepna padanna ku Dibata me bage. Sebagai raja pe labo ia bujur, sebagai bapa pe labo ka ia bapa si adil, ari. Adil man anak-anakna bage. Janah sidah pelanggaran-pelanggaran si banna pe seh buena. Jadi jenda ia dungna ngaku i adap-adapen Tuhan, itandaina bana, bage, itandaina bana. Seri ras ogenta ndai, i jenda enggo raja pe ia. Enda enggo tuhu-tuhu jenda lanai lit ergana banna dirina i lebe-lebe Dibata, e me raja si sada nari bage. Jadi i bas tradisi Jahudi ndai kam raja pe ia raja si tuhuna me Dibata. Iya. Jadi ia enggo tuhu-tuhu kal bage ogenta ndai ngaku dosa i lebe-lebe Tuhan, enggo bagi kalak musil, enggo ngemis. Sana ninna kerina pelanggaran si enggo bahanna, enggo seri kal bagi ogenta ndai ia. Enggo kai ngatakenca, enggo bagi kalak si adi ninta ndai me selain musil, melihe, e maka tangis. Tangis. Ia enggo tangis e. Tangis ban lanai kakna ia layak bagi situhuna i lebe-lebe Dibata. Jadi ia, adi perdiatekenna dosana, la sekali dua kali ngenca ia erdosa, e maka nina, "Aku enggo layak ndatken hukumen." E ka maka alu kesedihen ras penyesalan si mendalam, reh ia ku Tuhan, situhuna pusuhna kin pe enggo menghakimi ia. Adi siperdiateken Daud enda, enggo tersiksa ia. Enggo tersiksa ia erkiteken kejahatenna. Maka enggo tangis. Jadi adina sinin jadi kam kebayaken kuasa kinirajan Daud si seh kal belinna, enggo lanai ngasup nampati ia jadi pengemis, bage enggo jadi pengemis ia dungna. Enggo kontras e. Kalak si kadena pe lit, enggo ngemis genduari erkiteken memang dosana seh belinna. Jadi sembaba bahan khotbahta enda ras ogenta ndai. Enda latar belakangna perselingkuhna ras Betseba me. Artina dekam je enggo ia situhuna lanai kap, lanai bo kap akapna je Tuhan e adi waktu ia erdosa ndai. Sae la sekali. Jadi kan berlanjut terus. Enggo benak morah atena lebe ndehara Uria. Uria. Enca je susunna siasat. Susunna siasat enda kam ia semacam lanai ka akapna idah Dibata ia, mikir. Semacam kerajanna sanggup menutupi dirina. Usur-usurna akapndu e, lanai taneh mela mau gini. Kirimna ka panglima nari ka. OPC lebe, undangna lebe mo ge, undangna lebe panglimana, man ia enggo erdosa, ente ku rumah ndehara me ko ras jah istirahat nina. Gelah nutupi jejak si banna. Reh ka Uria ka, ya, aku la pantas tunduh rumah. Adi prajuritku pikirna erperang, aku jenda me aku tunduh nina ka. La ka jalan siasat si e, main ka siasat berikutna, anak enda tama bagian depan. E me piga-piga wari e berlangsung e. Sepanjang piga-piga wari lalap la sadarina, maka idah Tuhan kai si banna e. Seh maka dungna kari bunuhna. Enda kam je sidah, e maka ndai ikatakenna dosangku, kejahatenku, oge, enggo ibanna kerina kataku, ngatakenca maka aku enda enggo perdosa ras lanai layak aku i lebe-lebendu, enggo bagi kalak pengemis ndai ia lebe-lebe Tuhan. Enggo bagi kalak musil tuhu-tuhu. Sanga erban kejahaten ndai, akapna ia bayak arih kerina lit, kerajaan si kerajaan. Oh, jago akapna ia sana. Perintahna, tama ku jo, ia erkuasa. Tama ia ku lebe-lebe apa. Ibaratna, adi sekalak raja akapndu. Bicara ndehara kal atena. Mehuli-mehuli saja pindona man anak kute, apai anakndu si nguda-nguda si cocok jadi ndehara raja nina gia kai kin serana. Kai maka mengga atena ndehara kalak e me, merat nangko e. Ngasup nge ia nukur bage, ngasup ia nukur ibaratna. Madin ka nangko, e me enggo kejahaten. Enggo tuhu-tuhu kejahaten. Jadi memang kin la sadar ia perbahanenna e, tapi genduari i bas Masmur enda ndai enggo sadar ia. E maka man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa, erdosa nina. Oke. Ia enggo erdosa man Betseba, Uria, man keluargana. La saja man keluarga Uria ndai, man keluargana, keluarga Daud sendiri pe. Man Tuhan gia arih. Ue, man keluarga Daud sendiri pe. Man kerajanna, man dagingna pe, enggo ia erdosa. Man dagingna. Oke. Dagingna e maka banci sibayangken adina ia akapndu permakan arah mbal-mbal i juma-juma nge ia marenda. Iangkat me arah lumpur me gelarna. Iangkat ia, ijadiken raja, gundari curna kena ka ulihi dagingna e, alu tunduh ia ras ndehara kalak. Ya, jadi kam jenda sidah, tapi bage kok manusia, Pak. Enggo ka pe erdosa, adi langa ka ia sadar, bujur denga ka nai. Ue. E ka si menarikna enda, Natan ngatakenca e. Ue, Natan, labo dirina ngatakenca bana. Ikataken Natan saja si menarikna, tehna ue me salah ka e me bage. Ya, mereka beli kalak enggo lepak. Enggo kataken pe. Rawana ka reh. Ue, rawana ka reh, ancamna ka kalak. Ue, jadi ue me si salah. Lanai bo tertama ku tengah di jelma bage. Artinya, Daud sebelum isingetken Natan, lalap akapna la idah Tuhan perbahanen e. La tehna pe salah arih. Jago denga akapna bana. Tapi ternyata kedungenna, ih, atena, ibaratna ada kam tertangkap basah ka e, ibaratna. Ih, atena bage enggo lit kepe kalak si metehsa akapna la lit. Jadi jenda Daud ngakuken dosa-dosana, makana ia mindo Dibata si benar ngenca si ngasup ngakimi ia si bagenda jahatna. E maka ia tuhu-tuhu kal sebagai pengemis jenda. Sebagai pengemis ia mindo, sana adina rikutken gegehna, lanai lit, ibarat bas pengadilen ndai, tidak ada lagi satu bukti pun yang meringankan, bage gelarna. Ia enggo memberatkan kerina. Enda sidah i bas kisah Daud. Jadi, adi arah Mazmur enda, Daud enda, enggo melala dosana me kin. Perselingkuhan, pembunuhan, penipuan, nandangi Tuhan me kin, si akal-akal bulus, iya, man Uria. Jadi situhuna labo, genduari labo uga galangna dosandu, tapi uga bagesna pertobatenndu. Iya. Adi sikaitken ka ras minggu wari enda, minggu Misericordias Domini, belas kasihan Tuhan, e me nandangi kalak si musil akapna bana, Iya, iya. si melihe akapna bana, si tangis nandangi dosana, man bana me Misericordias Domini ah ndai, belas kasih Tuhan ah ndai. Sayangna la ka kerina kalak bage, akapna ka ia enggo besur, akapna ka ia enggo Akapna ia jago, jago. Akapna denga ia bujur. Oke. Mane perlu pendapat si Tuhan. Perdiateken ayat 5 seh 6, enda dekam lit ka perdebaten bas dunia penafsiran. Seolah-olah dekam adi sioge ayat 5 ras 6 enda, i bas dosa tubuhku ndube. Mage, seolah-olah dekam Daud enda membela diri. Maka tempa-tempa nina erkata bana, aku enda enggo kin awalna nari enggo bas dosa, ge. Seolah-olah dia ia lahir i bas dosa, seolah-olah nandena nari kin enggo ia ngaloken warisen dosa e. Tapi adina si nen alu manjar-anjar, maka situhuna gagasenna labo bage, labo tentang, labo ia ngerana, ibaratna ula aku saja salahken, salahken ka nandeku, labo ku je, tapi kesadarenna maka ia kalak perdosa sebagai kesusuren Adam, mungkin ipahamina ia memang dengan sendirina enggo erdosa. Dengan sendirina enggo erdosa, artina tambahina ka genduari alu, ibaratna la kin pe banna dosa, enggo me ia tubuh bas dosa, enggo me ia melket. Tambahina denga ka erbahanca, I bas kesalahan ena. Enggo lanai na banci ia selamatken kecuali perkuah ate. Lang ia enggo ate Daud ngataken jenda, aku enda enggo Lanai pantas seri. Erlipat-lipat melketna, bage enggo erlipat-lipat melketku, bage. Tubuh kin pe aku i bas dosa, genduari kutambahi ka, bage aku pe enggo melket, kupemelket ka tole bangku. Iya, iya. Jadi dekam adina mungkin ngatakenca, enggo double, la kin pe ndai melketina bana enggo butuh perjuangan burihisa bage gelarna. Labo melket erkiteken lumpur, ce, enggo minyak gemuk. Oh, enggo leket kel, oh, enggo tambahina denga ka, oke. Jadi enda enggo tuhu-tuhu isadari Daud maka alu ngelebuh Tuhan ngenca banci ia selamat bage. E kap maka adina sinin kari ayat 7 seh 9, gia bahanta enda seh 8, ayat 7 seh 9 enda enggo kesadaran Daud maka dareh, kuga kataken enda, dareh adina bas tradisi padan si deher kam, adi bas bahasa Indonesia, "Sucikan aku dengan hisop, maka aku akan bersih," nina. Adina bas hisop nina enda dareh domba Paskah. Adi bas bahasa Karo uga bana? Aguilah dosangku maka aku bersih, peridi min aku, maka aku bentaren, maka bentaren aku asangken kapas. Bas bahasa Karo la bana lengkap kal, adi bas bahasa Indonesia da kam ikataken aja enda, "Sucikanlah aku dengan hisop, maka aku akan bersih." Jadi, enda da kam man kalak Israel da kam jelas kal bana darah domba Paskah. Maka e ngenca si ngasup nelamatken. Enda kam peristiwa kematen, kai gelarna, anak-anak sintua. Iya. Enda kam ndekah ikenang kalak enda. Enda kam bandang upacarana pe nginget si ndai lalap megiken. Jadi, bagah ndai ngenca banci aku burihi nina, bage. Maka dareh anak domba Paskah ngenca ngasup murihi aku, erkiteken pelanggaran si kubahan enggo sekelkelekna. Tentu enda kari da kam dalam rangka merdunga kita ngerayaken Paskah. Enda da kam si babai ku padan si mbaru, kita pe nggeluh bas dosa, dareh anak biri-biri Dibata nari ngenca ngasup mbersihken kita. Lanai lit si deban. Oke, ula kita sombonglah bage, ula kita petua-tuaken, ula kersiakap perbahanenta Jadi hitungen ya, lo keri, aku enggo melala enggo kalak kuperidiken, aku enggo melala kalak kutotoken, aku enggo melala kalak kudahi, lalai lako e. Adi labo erkiteken dareh anak biri-biri Paskah, ntah pe dareh anak biri-biri Dibata si tandai kita alu gelar Kristus, lanai mungkin kita ibersihken. Ma nge kesimpulenna bahanta enda. Oh, jadi saukutken ka ku tema ni. Pusuh si dem kepentaren. Iya. Pusuh si dem kepentaren artina da kam, Daud e me ciri-ciri kalak si bage, ia me tersadar ia. Cepat ia me. Tersadar ia. Kalak penter ka e, ibaratna kam erperang bagenda, adina nina bas pustaka ia da kam lit. Adina enggo mekeleksa siakap musuh e, ibaratna labo kita kari mungkin menang. Mungkin menang. Sebelum kita medate, kibarken bendera putih. Bendera putih. Daud, ia enggo cilaka atena, labo ia ge mekeng-mekeng. Ia enggo bahaya. Uga pe aku lanai selamat. Mislah pedas-pedas ia ngakuken dosa, enda deba da kam kalak enggo seh kal datena ia. Ibarat ertinju ndai, enggo medate kal. Aku denga menang na jerusur. Das denga tanku si meganjang nina teruh. Tapi tanku meganjang nina, bage. Jadi ku erkesah pe lanai. Lala ka bage kita menang, nina la enggo medate kal. Bujur denga akapna ia, padahal seh kal jahatna bage. Pang denga ia akapndu ndarami salah kalak, salahna pe seh lalana bage. E me, kataken kari man bage-bage me. E maka pas nge bage, adi sambungken ndai ku ayat 9. Pitpitkenlah matandu, maka ula idahndu dosangku, nina. Oh. Sasapken min kerina salah lepakku. Adina bahasa Karo pitpitken matangku nina, bahasa Indonesia, sembunyikanlah wajahmu dari dosa-dosaku dan hapuskanlah segala kejahatanku. Bage. Hapus nari ngenca banci. Bage. Jadi adi sambungken ka enda ku invokasionta, nina Jesus, ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata. Sebab man bana me kinirajan Surga. E maka pentarlah siban pusuhta, ula melala taki pacikna. Sebab kalak si pentar nge enda si meteh salah dosana, melihe ia, musil ia nandangi perkeleng ras perkuah ate Dibata, kalak si bage me si ndatken lias ate Jahwe, Misericordias Domini. Iya, jadi enggo lengkap me bage, enggo cocok ras minggunta pe. Jadi enda me kuakap kekelengen Tuhan, tentu banci kari ipegedang-gedangndu bas khotbahta, alu make contoh-contoh si lit bas kegeluhenta, gelah khotbahta enda banci reh jilena. Janah arah kantor Moderamen GBKP Kabanjahe enda, ikataken kami man bandu kerina, selamat ersikap, janah Dibata si masu-masu kam kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah.